is availing himself today to be the part of this girls' ceremony today. It was a long journey for us, but thanks to our ancestors to achieve this day. It was not easy because it came as a sickness to one of our daughter, but we'd like to say thank you to the community, the chiefs, and everyone who's here today. Thank you. So how many cows you slaughtered? Actually, I can't disclose the number of the cows, but what can I guarantee you that we've got the meat at home. Everyone will eat. This culture, how important is it to your community? This culture in our community, it's really it's living culture, because some of our children, they get sick if they're not going to this culture. So it's really the medicine on our side. And I wonder, Amagama tata. Mabitso a hao. Lebitso la ka ke Francis Foloko, ke mohlakwana wa Phuladise mo ya mathela motho a sa je sematho a ja go kaofela. Motho e rang ha tla ja o themetse go thelene nyana e bofana. Ba hlakwana ga batho ba lo. Ke bina pila le bosiu jwalo ka ne le bina thuja. A kgaola. Lebitso le hobaneng le etsa ntho ena? Okay. Lebitso la ka ke nna mme Mamtebane Lephiana. Bakeng sena sa Matatiele. Mosebetsi ona e re wentse mona ke kgwetsa ya bana ba rona ke leseko. Jwale nna ke ikutlwa ke thabile hona ho ha bana ba rona ba le sekong lena wane re phela ke leseko le re phelang ka lona. Leseko lena ba bang ba ya lellela ba tshwanang le batho ba thwasitseng ba maqekga. Ba bang ba ya ka hobane ba le rata leseko. Jwale le ya re thabisa ha bana ba rona ba ntse ba kena moetlong ona wa rona wa Sesotho. Ke moetlo wa rona ona wa Sesotho re hopola mo re tswang teng ka mosebetsi o ne go etsa mona. Apha kule ndawo yaseMatatiele namhlanje siphezu komsebenzi wabantwana, senza isiko labantwana. Elisiko lisiko esikhule ngalo, lisiko abanye bayalikhalela abafana namagqirha balikhalela ukuthi baye kulo, abanye baya ngokuba belithanda. Ngoku namhlanje ndivuye kakhulu ngoba bangenile abantwana babantu babuya bephilile bebonke. Ndiyalithanda elisiko kakhulu. Mama, bakhona abantwana abasiwa ngenkani okanye abantwana bazela ngokuthanda kwabo? Njengoba sendishilo ndathi abantwana baya ngokuba abanye beligulela elisiko, abanye baya ngokulithanda. Akukho umuntu otsalwayo kwelisiko eli athathwe ngenkani aswe, asiyenzi loo nto. Abantwana abancinci basukela pha ku-17 years ukuya phezulu. Nabantu abadala abanama-30 years no-35 bayangena apha kwelisiko xa kunento enengxaki emenza ukuthi angene kwelisiko. Ndiyakholwa bakhona abantu bangomama sekudala bangamaxhewukazi bayayo sekudala. Bakhona nabadala bayayo sengamaxhewukazana ngoba besiya ngoba sebenyenzeliswa ukugula. Omnye uyayithanda ayoyike ngoku esemncinci. Ithi seke mdala eyibona ukuba bayabuya angene nayo aziyele. Abantwana baphuma apha bayi-11 bangapha abaninzi abazi bakhe bangena ngaphambili. Bakhona abantwana abasandukuphuma ngoku ngoDisemba phaa kulaa ndawo yakwaMaloto. Abantwana bebeyi-46. Libiza kangakanani epokothweni? Alibizi kakhulu epokothweni ngoba sijonga nokudla kwabantwana ukuthi abantwana bafanele ukuthi badle kakuhle okwakudla abakuqilileyo kusukela ezindlini zabo. Nilenza nini isiko thina ekolokeni bakho ebusika nangoJuni okanye nangoDisemba? Nilenza nini nina ngalo maxesha okanye naphina? Thina silenza ngoDisemba. ngoba Ngoba ngexesha abantwana bebuyile esikolweni ngoba sifuna ukuqhawula abantwana esikolweni. Sifuna nababa abangena isikolo xa bethanda ukuze kumama nzawuthini ke ngesixhosa ke ngoku phethe ngesuthu Xhwele. ke mofumahadi ke mme a kgethwang ke bomme hore ebe yena a ba o kamelang mosebetsing mona wa lebollo. Morerong ona wa rona wa ho kopana re le marena a dibaka tsohle ho tloha bo Sterkspruit bo Bloemfontein bo Mamfletcher bo Matatiele dibaka kaofela di kopantse marena, di kopantse baruti, di kopantse bontate ba meetlo, di kopantsa le bomme ba meetlo hobane re batla ho haha lesiko lena la rona la meetlo hore le kgone ho tswela pele le baneng ba rona.
uthini ngesiXhosa? Singomama balapha eMatatiyeli siyangena kule nto esamithi yamakhosi, ngamakhosi, ngabafundisi, ngotata belukileyo, ngomama belukileyo, siyadibana sibe yinto enye, siyothetha sibonisane ngokukhulisa eli siko lethu, ngoba lisiko lethu siyalithanda and asifuni liphele. Nirhalela urhulumente angancedisa ngantoni engenza uba isiko lenu lihlale nilibambile? Urhulumente siyacela ukuba asincedise ngezinto esizisebenzisayo akumbi kakhulu xa sifake abantwana, ngamanzi, zinkuni, ngamanesi abe khona emsebenzini wethu xa senza lo msebenzi wabantwana bethu sibakhulisa. Abantwana bangena intonjana bangena bakhe bafe nje ke sibaphenkwe mona lesikong lena la rona la bona Matatiyeli ha re na bona bana ba shwang ha ba ile lesikong lena hobane ke siko la rona le re le tsebang re le letsang ka nepo hore ba phephe ba khutle ba phetse hobane ntho re batlang ke bophelo mona lesikong lena la rona. thini ke kwe lisiko lethu urhulumente siyathanda uba asixhase ngezinto esisebenza ngazo njengoba sisube sigcine abantwana sikhulisa abantwana into ezifana nenkuni namanzi namanesi. Kubalulekile ukuthi amanesi abe khona angena azokwazi ukuthi asincedise ngempilo zabantwana ngoba abanye abantwana baya begula phayana, abanye abantwana baya bedla i-treatment yabo. Asokhula i-treatment yomntana, umntana xa kedla i-treatment ufuneka aqhubeke ephayana esitya i-treatment yakhe. Uphela nibe ndibuza Bayafa abantwana. Kweli siko lethu apha eMatatiyeli asinabo abantwana abafayo xa belukileyo. Abantwana bethu sibafaka, sibakhuphe babuye bephelele bebonke. Asinayo umntana ofayo. Bisola ka Kime Matisetso Mosirwe ya Bashakwana ke mokwena ka Seboko. Ku aga ba kutsa ha ntate. Moyetlo wona ubuhlokwa hobane ke o re bontshang o re tswang teng re le setjhaba sa Rantsho e sena le moo re yang teng re le setjhaba sa Rantsho. Ho kgothatsa ho be bang ba santse mohlomong ba ipotsa hore na ho bohlokwa kapa ha ho bohlokwa. Ke leboha haholo ba bomme ba bolokile moetlo ona wa bona wa Rantsho hobane ho na le be bang ba ya o kulela. Ha ho se motho a bolokileng moetlo ona ebe eo a o kulelang ona tla o thola ka ona tla phekoleha jwang. Ba bang ba o rata moetlo ho boloka botjhaba ba bona mo ba hlang teng, ba tsebe le hore moloko o tlang o tsebe moo re tlamehang ho ya teng. Ke ka hoo ke reng ho bohlokwa haholo hore bomme ba dule ba bolokile moetlo ona wa setjhaba sa Rantsho. Moloko o tlang o tlo o bolokehe hobane ke pheko ebile ke lethabo. Lo mbuzo wakho kubalulekile kaloku ukuthi kube khona abantu abazawuhlala begcine izithethe kanye namasiko kuba kaloku khona abantu kwaba bantwana abakhulayo akungenzeka futhi bakugulele okanye bagcine ukwazi apho bevela khona nalapho beya khona. Kubalulekile kakhulu ukuthi makugcineke izithethe. Kuthomba amagama. Mama Matisetso Mosirwe ndikukwena Seboko ndendile kwaMhlakwana. Sixhasa kakhulu into elulwana lamantombazane nabafana. Apha elwalukweni kulapho omama bekhulisa abantwana bethu ngokuba bafumana umyalo naba bethu abangabafana kulapho sibayala khona. Nibubukhosi balapha basebi
nike nabhujelwa nafelwa ngumntwana osentabeni noba intombazana noba ngamakhwenkwe? Hayi, asinayo intombazana ekuthiwa isalile okanye inkwenkwe. Ningakhuthaza ngelithini kwabanye abantu abelukisayo ukuze bahlale besenza abantwana babuye bahambe bephila babuye bephila? Singakhuthaza ngelithi kufanele isiko balenze ngendlela esemthethweni, baliqalelele njengathi thina. Xa ndingakuxelela uba ngomso zabe selapho sizabe siqala okokuqala ukuthetha nendoda ezawulungisa ngokuthi ngomso izabe sibizile sisiphumelelayo kushiya nefemeli lelali ukuba siyazi uba indoda efanele siqala ngomso into ngolungisa ngokuthi Utatusi, uyaqonda uba loo nto iselapha izawuthi yakugqiba usuka iye enkosini yawo encinci, isuke enkosini yawo encinci enkosini yalapho masini enkulu ukuba siyovuma ukuthi sibantwana siyamvumela siyomalenza. Into yethu inde, kuba lo hambo lude akubi yinto ovele uvuke kusasa uxoxa namawethu ukuthi ntobo sibanjani senze njani, uyaphikiseka. Eli siko tata lokwaluka ndiyoxela apha emantombini, lisiko olubonayo noko iminyaka ndiyabona imkile. Lisiko olubonayo uba liyahluma, liyoyekile okanye liyadodobala kunehlobo belilophambi phaya. Iintoni ii-challenges zenza uba malingathi liyahluma lingathi liyadodobala? Ndibona liyahluma kunakuqala, kangangokuba xa ndingazixelela inyani ndifumana lithi alilehlisa amandla isiko elinye ebeliphelezelana nalo lamantonjana ngenxa yezimo endiyifanjonga. Amanye amasiko afekthwe nayindaba yokuswela. Siya ngokwehluleka ukuwaphelelisa amasiko ngenxa yentswelo, ukuswela. Izinto zeli xesha ezikulo azisafani nezinto zakuqala. Akho masina olini, akho mbona, laa nto ibetha ipokotho ihongo. Kanti laa nto ilisiko ifanele ukwenziwa, bade benziwe nabantwana sebede sebedlule nasexesheni ngenxa yandaba yokuswela. Ufumane omnye umntwana esede sebenzela ngabantu baselapho endele khona ukuba usekede wayenda ngenxa yobunzima beswela. Urhulumente angabancedisa abantu abasweleyo abafuna ukwenza isiko? Andimboni ke engaba nayo indlela yokuncedisa umntu oswele ofuna ukwenza isiko ngele kokuba ancedise phaa apho seliyeka bade bahlangane bayolenza. Kodwa niyamcela uba makabancedise? Ndiyacela bancediswe. Kodwa ke tata general isiko lokoluka likhona emadodeni. Yintoni ingxaki? Ndiyayiva ni-right but zintoni ezingxakana ninazo ngokoluka? Thina apha kuthi ingxaki esinayo kakhulu yindawo sizisebenzisa ezingekho simeni. Ufuna ndithi phaa kwezaa ntaba esihlala kuzo kuye ngathi kungaba nezinto ezikwazi ukuyofikelela ngexesha elifanele, kuba phazi impilo zabantu ezi kufanele kubekho ukuncediseka kwezinto ezinjengemigwaqwana elungisiweyo, ngoba indawo esiyisebenzisayo inye ayitshintshatshintshi. Ngako ke urhulumeni ubengasincedisa ukusigreyithela imigwaqo yawo. Ubani igama emhlekazana uBhekumzi wakwaKhathangana. Bhekumzi wakwaKhathangana. Khathangana. Ulitshabalala? Ndikutshabalala isibongo. Ithini ifowuni yakho Tshabalala? 073 81 51 361. Yetata Tshabalala, nanku uTshabalala behlala kwaMasakala izibiza